Hai ripengrang, rimchaksotaia video-na, namtokengakon mo, dakemina ia video-ba class 10-ni mathematics-ni exercise 2B-ni question number 2 ong·enga mo. Mija 1-ko ka·jok, da·o 2-ko ka·angskana, ia question number 2-ni sub number 1-ko ka·aigen, maina sub number 2-ba exactly apsanaia. Gimin ukode na·song an·tang try ka·aibojok, maina number ge·antiko ka·e on·ode bilongen somai re·a mo. Da·ode question ong·enga, check whether the first polynomial is a factor of second polynomial by applying Euclid's division algorithm for each of the following, ine. Da·ode ino question-ni miksonganide, ia first polynomial-ara ia second polynomial-ni factor ong·ama ong·ja, iko check ka·bona, aro Euclid's division algorithm-koba apply ka·jolbona mo. Da·ode factor maikom ong·a ikode anga skijokaha, maina mijanin skie ikode matchotapilaha, na·simang ma·siba ikode aratpilenggnok. Da·ode ia polynomial-ara iani factor ong·ama ong·ja, iko check ka·na gita on·enga, aro Euclid's division algorithm-koba apply ka·jolbo ine aganenga mo. Anga Euclid's division algorithm-kode skikuja, unigimin on·titi ino skiatgen. Da·ode Euclid's division algorithm-ni gimin skanggipa niangna mo. Suppose number ge·sa donga ine chanchibo 7, aro iko 3-chi suale ine chanchibo, ia 3. Da·ode 3 changgni ong·ode ino 6 ong·gen. Iko minus ka·ode, 7-oniko 6-ko galatode 1 ong·gen. Da·ode ia gitchagipakon mai ine agana, English-chi remainder ine agana mo, A·chikkuchide bangki ine agana, remainder. Aro je number-kon na·a sualachim 7 mo, iko dividend ine agana, English-chi dividend. Aro suale man·gipa number-kon quotient ine agana, English-chi quotient. Aro je number-chin sualachim ua number-kon mai ine agana, divisor ine agana, English-chi divisor. Da·ode name dake nigenchim ong·ode, ia 7-ko mai dake sena gita man·gen. Da·ode 7-ko an·ching dake sena man·gen. 3 into 2 plus 1, ne? Ia 3 into 2 plus 1 means that 3 into 2 plus 1. Nibo, 3 changgni 6, 6 ming 1-de, ia 7-ko man·pilaigen. Da·ode, 7-ara maichim, 7-ara ino dividend unigimin an·ching dake sena man·gen, dividend. Dividend equals to, ia 3-ara maichim, 3-de ong·aha divisor. Into, ia 2-ara maichim, 2-ara ong·aha quotient. Ia plus 1-ara ong·aha mai remainder. Da·ode iakon Euclid's division algorithm ine agana, dividend equals to divisor into quotient plus remainder. Iakon Euclid's division algorithm ine agana ne. Da·ode ia dividend-kode pangnan textbook-rangode PX dake seronga. Aro ia divisor-kode QX dake seronga. QX into ia quotient-kode GX dakerang seronga, plus ia RX-kode, sorry, remainder-kode RX dake seronga mo. Ian dake textbook-o, na·songni textbook-o sea mo, PX equals to GX into QX plus RX dake sea. Means the dividend equals to divisor into quotient plus remainder. Ian Euclid's division algorithm. Skulrango bang·arangan iko skija mo, skioba mai dake skiana, ian direct iko skiagen, PX equals to QX into GX plus RX. Banoni mai dake naba ikode skija mo. Iken ma·sina neng·a studentrang, best example-de da·o angni ia divide ka·e mesokgipa ne. Divide ka·e mesokgipaniko da·o angni ian dake see mesokgipa. Ian example. Maibanide, Euclid's division algorithm-nide. Da·ode ikode ma·singgnok na·song, iako kitapo na·songni notebook-o, maibae iko note ka·e donbo, see rakkibo, ma·sija ong·ode, ma·sia ong·ode, see rakkijaba ong·aigen. Da·ode iko kimitatagenok. Da·ode question-ko niangskagnok mo. Da·ode sing·enga, iara iani factor ong·ama ong·jana sing·enga mo. Factor ong·ama ong·ja mai dake ma·sigen, ikode an·ching ma·sia mo. Iako iachi divide ka·gnok, ino 0 man·a ong·ode, indide iara iani factor ong·gen. Iako iachi divide ka·a ong·o, remainder 0 ong·ja ong·ode, indide iade factor ong·jok mo. Da·ode divide ka·angskagnok. Divide ka·nade changa mijao, an·ching long division method-chi da·o divide ka·angtaigen no. X square plus 3x plus 1, iako maichi divide ka·gnok, iachi mo. 3x to the power 4 plus 5x cube minus 7x square plus 2x plus 2, iko divide ka·gnok. Da·ode x square-chi, maichiba number-chi divide ino multiply ka·a ong·ode, ia 3x to the power 4-ko man·gen, ino 3x square mo. X square into 3x square ong·ode ino 3x to the power 4-ko man·gen. Apsan daken 3x into 3x square ong·ode beta ong·genok, 9x cube ong·genok mo. Maina 3 3s are 9, aro x into x square ong·ode x cube. Ia apsan daken ia 1 into 3x square-de bate ong·en, 3x square ong·gen mo. 3x square. Ia plus, aro iaba plus mo, ini gimin plus ong·gen. Da·ode 3x to the power 4, 3x to the power 4 ia ong·genok. Iade minus ong·genok. Da·ode 5 minus 9-de batachim, minus 4 ong·genok. Ia x cube mo. Iko anga direct mesokjokna. Da·ode ia minus 7 minus 3. Iako minus 7-oniko 3-ko minus ka·ata ong·ode, minus 11 ong·gen mo. Minus 10-sa ong·gen, 7 plus 3-de 10-sa jokona, ia x square. Da·ode iakoba ra·anbagnok plus 2x. Ia 2-ko ja·mano ra·anbagen ne, maina iano gittam, term gittam, inoba term gittam mo. Da·ode apsan daken ia x square-chi multiply, iano multiply ka·ode ino 4x cube-ko man·na gita nanggen. Iano minus ong·ani gimin ino minus ong·gen. 4, ino x cube, inode x square, ini gimin ino x ge·sa dongen. Da·ode minus 4x into x square ong·ode ino minus 4x cube-ko man·gen. Da·ode apsan daken 3 into 4, batachim 12 ong·genok mo, 12. Indiba plus into minus, ino minus re·bagen, x into x, ino x square mo. Da·ode 1 into 4x ong·ode ino 4x ong·gen. Da·ode plus into minus ong·ode ino minus ong·gen mo. Da·ode 4x cube minus 4x cube ia ong·jok, dongjajok. Da·ode ia 10x square minus 12x ong·ode ino 2x ong·rikgen, 2x square ge·charikgen. Da·ode iade bate ong·genok, 6x ong·genok mo. Ia 2x-oniko ia 4x-ko galatode ino 6x ong·genok, ia plus 2-koba ra·anbagnok, plus 2. Da·ode iarangko ma·sija ong·ode skiangjaengaha ne, maidake 2x square, mijan skiaha mo, jerangan a·bachenggipa video-rangko nikuja nibo. Da·ode sulsul skiangjaengjok, iarangkode simplify ka·e skiangjaengjok. Da·ode ia x square donga, ino 2x square-ko man·na gitade, ino 2-chi multiply ka·na gita nanggen. 2 into mo, ia 2 into x square ong·ode ino 2x square-ko man·gen, 2x square. Da·ode 3 into 2 ong·ode ino 6 ong·gen. Ia x donga, ini gimin ino x. Iaba plus, iaba plus, ini gimin ino plus. Da·ode 1 into 2 ong·ode ino plus 2 mo. Da·ode iaba apsan. Da·ode 2x square, 2x square ong·jok, 6x, 6x, 2, 2. Instead remainder 0. Remainder 0. Remainder 0 ong·ani gimin da·ode iachi mo, iachi, ia kosuala ong·ara remainder 0 mo. Ini gimin quotient-ara ia ong·jok, remainder-ara 0 ong·jok. Therefore, this polynomial is a factor of this polynomial mo. Therefore, da iko copy ka·e ra·angna anga. Iko copy ka·e ra·emin ka·machi paste ka·emina last-o answer-ko set ka·genok mo. Set ka·genok ino. Maike segenok. Since, iko pen select ka·enga. Since remainder is 0, therefore x square plus 3x plus 1 is a factor of 3x to the power 4 plus 5x cube minus 7x square plus 2x plus 2 mo. Iarang ong·aha iani factor mo, remainder 0 ong·ani gimin. Da·ode Euclid's division algorithm-ko verify ka·na gita aganenga. Ia last-o Euclid's division algorithm. Da·ode maike aganok. Ia gimikkon copy ka·e ra·basrangna ka·machina nikja mo. Iako nanggen mo. Ia copy ka·oba, bakobasa select ka·manengaha. Ko copy ka·e ra·angsrangna ne, ka·machi paste ka·atna. Euclid's division algorithm mo, ina. Aibana nangenga, da ino paste ka·atna mo. Da·ode Euclid's division algorithm-ko da·si anga skiangahaba mo. Euclid's division algorithm pangnan dividend equals to divisor into quotient plus remainder. Remainder ong·aba mo. Da·ode dividend-de ianora maichim 3x. 3x to the power 4 plus 5x cube minus 7x square plus 2x plus 2 equals to divisor-de maichim. Divisor-de ia x square plus 3x plus 1. Da·ode divisor quotient-de badia, quotient-de an·chingara divide ka·oba bata man·achim sai. Kosakchiko i·angtaina nanggnok doba. 3x square minus 4x plus 2. Oh, ian dongachim da·nang mo, ia dongachim. Da·ode, ia quotient-de, ia mo, 3x square minus 4x plus 2. Da·ode, remainder-de batachim 0. 0. 0 ba, ching remainder da·si man·aba ia 0. Ian gakonba, divide ka·ani ja·mano ia remainder man·gipa 0. Da·ode an·chingni divide ka·o man·gipa, iara ong·aha dividend. Iako an·ching bachi suala, iachi sualjok. Ia ja·mano an·ching quotient-ko man·jok ia, aro remainder-de iako man·jok. Da·ode, iaming apsan ong·ani proof ka·na nanggnok, means the this into this, iko multiply ka·o ia left hand side baksa apsan ong·atna gita nanggen. Dividend equals to ia divisor into quotient. Da·ode iko expand ka·gnok, iko multiply ka·gnok, iko multiply ka·na gita da·ode an·ching changa mo. Da·ode